Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Merhaba arkadaşlar. Bugün yeni doğan kedilerimizi sizle tanıştıracağız. Evet, hepsi çok sevimli gördüğünüz gibi. Bunlar yeni doğdu. Annesiyle birlikte biz de bakımlarına yardım ediyoruz arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Çok sevimliler. 4 tane yavrumuz var. Hepsi birbirinden sevimli. Gördüğünüz gibi. Bir tanesinin gözü kapanmış. Ona da biz ufak bir tedavi uygulattık. Şu anda annelerini arıyorlar ama biz de onları sevmek için buraya getirdik. Çok güzeller. Hepsini size teker teker tanıtacağım buradan, gördüğünüz gibi. Çok sevimliler. Bunların hepsine birer tane ad koymamız gerekiyor ama hep çok ufaklar şu anda, değil mi Aliye? Evet. Hepsi şu anda annelerini arıyor ve kaçmak için uğraşıyorlar. Çok komikler ve sevimliler. Ne oldu? Onları biz çekiyoruz, onlar kaçıyor. Bunlar büyüyünce yine sizlere video çekeceğiz arkadaşlar, gördüğünüz gibi ama. Bakın. Çok tatlılar. Çok sevimliler ve çok ufaklar. Sanırım 2 haftalık bunlar. Yeni gözleri açılmaya başladı ve çok tatlılar. Çok ufak oldukları için annelerini arıyor arkadaşlar. Anneleri de dışarıda. Birazdan onların yanına götüreceğim ben. Evet. Sadece sevmek için biraz yanımıza getirdik. Bakın nasıl arıyor. Gözünden rahatsız olan bu. Krem sürdük. Düzelecek. Evet, oynarken birbirlerini yanlışlıkla tırmalamışlar. Tırmaladıkları için gözleri rahatsızlanmış. Benim elimde tırmaladı bir tanesi az önce. Çok sevimliler. Çok tatlılar. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar, çekiliş için sorular soruyorsunuz ama biraz daha takipçi arkadaşların gelmesini bekleyeceğiz. Biraz daha adil bir çekiliş olması için, yoksa yapılan çekilişlerde sürekli aynı kişilere çıkacak hediyeler. Bunun için biraz bekliyoruz. Zaten vaktimiz de var, yazdığım gibi. Woolbox kutusu hediyesi için biraz daha bekleyelim istiyoruz. Zaten Woolbox kutuları Ağustos'un 20'sinde dağıtılmaya başlıyor. Bu yüzden çok da acelemiz yok. Bakın hepsi burada şu anda. Kaçıyorlar. Evet, çok tatlılar. Kaçıyorlar. Ve sürekli ben bunları tutup yakalayıp geri çekmek zorunda kalıyorum ve kaçıyorlar. Bakın bir tanesi burada uyuyakaldı sanırım. Bakalım. Dördünü birden bir araya getirmeye çalışacağım. Bakalım duracaklar mı? Bu biraz uykucu. Bunun adını uykucu koydum. Gözü kapalı olan da çok kaçıyor. Bunun adını uykucu koydum. Hayır, bu da çok hareketli. Bunun adı hareketli olsun. İkisinin adını koyduk arkadaşlar. Bu hareketli, bu da uykucu. Bu sevimli olsun, çok güzel duruyor. Bu da meraklı. Bakın arkadaşlar. Evet, hepsi ismini koyduk. Evet, annelerini arıyorlar. Birazdan annelerin yanına götüreceğiz. Bunun da gözü açıldı. Bunun da gözü kapalıydı az önce. Annemiz tedavi uyguladı. Tedavi uygulayınca gözü açıldı. Ve iyi olacak. Kanalımızı takip etmeyi, videolarımızı beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Kaçıyorlar. Kaçıyorlar, evet, gördüğünüz gibi. Senin elinde bir tane durdu. Elim kadar var. Ama çok güzeller. Anneleri çok güzel beslemiş bunları. Çok şeker, çok güzel kediler olacaklar büyüyünce. Sevimli. Sevimli buydu sanırım, değil mi? Evet, koyduk. Şunları yan yana duracaklar mı bakalım, şöyle bir deneyelim. Birbirlerine benzediği için isimlerini karıştırıyor. Evet, karıştırıyoruz. Üstüne atladı, bırakır mısın lütfen? Evet, bıraktı. Dördü birden burada gözüküyor şu anda. Çok tatlılar. Evet. Kaçıyor. Meraklı burada. Meraklı geldi. Çok tatlılar arkadaşlar. Bunlarla akşama kadar oynayabilirim.
Evet, gördüğünüz üzere. Sanırım üşüyorlar. Titriyorlar. Miyavlıyorlar sürekli. Arkadaşlar bunlarla oynamayı... Uykucu buydu galiba. Hangisiydi? Şuydu gözleri. Ha evet, sürekli uyuyor. Bakalım, uykucuyu göstereyim size, sürekli uyuyor. Bakın Bakın. sürekli uyuyor. Gözleri kapalı. Hangisi Ellerimi meraklıydı? kokluyor. Şu yürüyen meraklı. Çok meraklı. Arkadaşlar biz bu kedilerle oynamaya devam edeceğiz. Kanalımızı beğenip videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Yanlış söyledim sanırım. Aybüke düzeltti beni. Evet, kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Ve yorum atın. Kedileri beğendiniz mi, beğenmediniz mi? Hangisini beğendiniz? Uykucuyu mu? Meraklıyı mı? Sevimliyi mi? Meraklı bu arkadaş. Meraklı oydu, evet. Sevimli. Diğerinin adı neydi? Hareketli. Evet, hareketli buydu. Hareketli buydu. Hangisini beğendiğinize yorumlara yazın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Hoşça kalın.